Pathian thu i ngaithâk khawm ding uh thupi ka hun doitel ahileh, Jesu liangvaite leh migilote gualpha. Jesu liangvaite leh migilote gualpha. Bible châng sim di ahileh Marka bung 2 châng 13 kipat châng 17, Mathai bung 8 châng 20. A masa'n Marka bung 2 châng 13 kipat 17 sim masa i tiu. Pathian thu sim in ngaithai tiu. Jesu chu dil pang ah chun a pawt kit a, mipi zosia chu kiang in a va chiau a, thu a hil ta'n. A chia kawm in Alphai chapa Levi chu sidawlna mun ah kichu a mu'n, a kiang in, Ei zui in, a ti. Ama le kipan a zui ngal tai. Chuleh Jesu chu Levi in ah an ne ding ah a chut lai in sidawlte tamtak leh migilote tawh a nungzuite an nekhawm in a um un. Ama zui chu a tam ma mau a, lekhazikte leh Pharisaite chun sidawlte leh migilote tawh an a nêkkhawm uh chu a mu in, a nungzuite kiang ah chun, Bang a ti sidawlte leh migilote tawh an nekhawm ziang a hem? a hung tiu a. Jesu'n a het phat in a kiang un, Midam theite'n doctor a ngai puau in, midam theilote'n a ngai sek ui. Midikte ko ah hung ka hi pua'n, migilote ko ah hung ka hi zawi, a ti. Mathai bung 8 châng 20. Jesu'n a kiang in, Sialte'n kua a nei un, chungleng vachate'n le bu a nei ui; mihing Chapa hin vang lungakna ding a nei puai, a ti. A thu sim tâkteu chu Lalpa'n a thak tak in malsawm hen la. Marka bung 2 châng 13 kipat 17 hi Lal Jesu'n Levi a kona thu ahi. Châng 12na, Jesu'n Levi a sepna mun ah um lai chu a mu, Ei zui in, a ti. Aman le sûn lam siam lo in a zui ngal thu i mu a. Zia lai tak ah lopi ka sak ma ma chu, sidawlte hi khawtâng in bangma a mu lo uh, migilote, migilo, nêkguk châkguk le khawksa lo ti ah a ngai uh, mi lepchia leh mi buak ah a ngai uh ahi. Ahi'nla, mipha tak ah kingai leh sakhaw mite'n a bawl theilo uh Levi in a bawl thei ahi. Mipha tamtak in Lal Jesu kona dawnhu haksa a sau a, a sepna mun uh leh a umna munteu nutsia haksa a sau a. Ziaziakchun, Jesu nung a zui thei tak tak lo ahi. A langkhat lam ah Levi, mi'n bangma ngailo maleu, a sepna mun, a sepna nusia ah, a sepna mun ah kipat a buaina sûn lam siam lo in Lal Jesu nung a zui ngal ahi. Zia lai tak ah i mu leh i hiat thei uh chu, eima felna leh pawlam hoina mai ah Lal Jesu nungzui a haksa sek a. Jesu nungzui ding ah hin, nungzui ding ah chun kipiakna tak tak a ngai a, chuleh migilo kihia, ama Lalpa panpina ngai ah kipuihuaisak a ngai ahi. Unau, Lal Jesu nung ei zuisak theilotu bang ahi em? I kipiaknateu, midang sâng ah fel i kisaknateu, pha i kisaknateu hi Lal Jesu mêl dâltu leh a nung ei zuilosaktu ahi chun phachuam lo ding ahi. Marka bung 2 châng 15, 16na, Lal Jesu chu sidawltute leh migilote tawh an a nekhawm u. Zia lai tak ah a demtu leh gensetute kha kua dang hilo in, sakhaw mi leh mithiam, mipilte ahiu a. Châng 17na, Jesu'n zia chu hiat phat in a kiang un, Midam theite'n doctor a ngai puau in, midam theilote'n a ngai sek ui. Midikte ko ah hung ka hi pua'n, migilote ko ah hung ka hi zawi, a ti. Unau, damthei leh hisêl hi hi a hoi in a doi um a, ahi'nla, Jesu mêl liatu a hem, ei mulosaktu ahi chun, damtheilo ah Jesu mêl muna di ahi zawk chun, damtheilo hi a hoi zaw ahi. Unau, midamtheite'n a damthei ziak ua doctor panpina ngaicha lo in a kihiau a, ziak ah chun doctor in le a enkol pua. Midamtheilote'n vang doctor a mamaw u, doctor in le a panpi ahi. Jesu mamaw ah la kihiat chun, Jesu chu nang â ding ahi. Jesu chu nangma panpi dingin a kimansa ahi, a kihong zing ahi. I Bible simnau pat i gen kit ut chu, migilote hi, migilote ti hi ti gual ah hin vak gen leu hin, kua hitaleh Jesu panpina ngaicha, sual ngaidam ngai ah kihia, Jesu mamawte leh Jesu doitute ahiu. Unau, Jesu hepina leh a hina dik tak hiatchianna ding ah chun, ama Jesu lo ah bangma i hilo dan i kihiat a ngai a, ama i ngai leh i thangai leh i doi uh a ngai ahi. I Lalpau Jesu hi migilote, sual ngaidam ngai ah kihete â dingin a hung ahi. Liangvaite leh migilote gualpha ahi. Bang gual dinmun ah um in, Lalpa leh mihingte ngaidamna chang tâk lo ah le kingai mai thei la hi. Ahi, mihingte'n hun hethiam in hun ngaidam zo lo maleu, unau, thamuan um ma ma chu, Lalpa hepina'n a tuamdam zaw lo ah um pua. Sual thupha chawi ah kisik ah cross lam en ah ngaidamna dontute a ngaidam theilo a um lo ahi. Nazareth Manifesto kiti sek a chawm lam in Lal Jesu mission, Lal Jesu zia khawvel ah a hung na ziak kha Luka bung 4 châng 18, 19na kimu. Liangvaite kiang ah chanchinpha gen ding ah ei guat ziakin, Lalpa thagau chu ka chung in a um hi. Ama chun saltângte kiang ah pawtdawna thu leh mitthumte kiang ah mitvakna nei kitna dingte, tawden a umte thadok ding leh Lalpa lungdam kum thu puangzak dingin ei sawl ahi. Zia Bible châng i simnau pat ka gen ut poimaw leh thupi ka sak ma ma chu, kinepna thak, kipâkna thak leh halna thak Lal Jesu ah pat a kimu thei ahi. Suapite, liangvai leh thawmhau kisa ma ma la hi thei a, mitthum, sia leh pha le khendan thei talo ah le la kingai mai thei a, chuleh midangte khawtâng tawden ah um inle la kingai thei a. Ti gual chu la hi chun, Jesu chu nang â ding ahi. I gen kit ut chu, Lal Jesu zia khawvel ah hung na ziak hi thil dang ziak ahi pua. Migilote'n kumtuang hinna leh hukdamna i chan theina ding uh hung ahi. Belamno thisan lo ngal in sual ngaidamna leh thiamchanna um pua ngal a. Unau, i Pau Pathian hi kipâkna Pathian ahi zing lai in, lungngai thei, thase thei, lungthimna thei leh kap thei Pathian ahi lam le he thak leu hin ka doi ahi. A chapa hung sawl ding ah hin Pastor P.L. Thlenga missionary in a gen dik ka sak ma ma chu, Pathian chu emotional being nei ahi chun, a chapa a hung sawl ding ah khan kap tei tei ding ahi, a ti. A genthei di leh a thok di leh a thi di hesa sa a hun sawl a. Ei un le i cha i nau leh i u leh i naute zilna, sepna leh thil dang dang ziak ah mun dang ah a pawt phat u leh i ngai u, i khotua u, bang a ti diam aw, a genthei diam aw, nuam a sa diam aw ti ngaitua in i kap sek u. Ti gual ah thil phazaw leh chan phazaw nei theina ding ah pawtte ziak a bawn i ngai leh i ka thei u leh, i Lalpau Pathian van mun lopi a pat lei gentheina mun ah a chapa neisun thuak leh thi ding ah a hun sawl hi thil dang ziak ahi pua. Nang leh kei migilote ei hepina ziak liau liau ahi. A châng leh ka ngaitua sek a, Lalpa la chan hi a sena lawm lawm e, kilawm deu a hung piang le chun kilawm di ahi maw ka ti sek a. Mathai bung 8 châng 20na, Jesu'n sialte'n kua a nei un, chungleng vachate'n le bu a nei ui, mihing chapa hin vang lungakna ding a nei puai, a ti. Unau, Lal Jesu nung i zui u kipat bangtik lai a le lim zing ding leh kipâk zing ding leh hât zing ding tina ahi pua. A châng leh lungngainate, thepnate leh gentheinate um en a, midangte'n in leh lo, sum leh pai simsen lo a nei lai u, en nêk ding nasan, nêk ding tasam ngawi ngawi ah i um lai ah, kipâk tak ah um chu thil haksa tak hi ding ahi. Ahinla, i zui uh Lal Jesu'n bawn lungakna ding a neilo hi chun, kei diak diak nei tâk ka hi puai ka ti sek ahi. Lalpa ah kipâkna thuguk leh kinepna thak ka hun nei sek ahi. Unau, Lal Jesu nung i zuinau ah, chang leh vei leh thil dang dang en pum leh thangai pum ah Lal Jesu nung i zui guat uh ahi chun, kizui zo lo ding ahi. Midangte tawh kite lo in, Jesu lam bep en in kalsuan hitiu. Hebrai bung 12 châng 1 châng 2na chun, chutichun, hiatpitu suampi nasa tak a um kîmvêl i hiu ti kihian. ei sunok phak leh i chung ua bek gitlonate paithai tiu in, i mau ah kitaisiakna lampi ah hin thuk hat tak in tai hitiu. I ginnau siampa leh subukimpa Jesu lam chu en zing hitiu. Ama chun a ma lam ah kipâkna chu thial in, mualphona chu ngainêp in cross chu a thuk a, Pathian lalchutpha changlam ah hin a hang kichu tai. Lalpa ei hepina hi a sâng in a gil in a thukna lawm lawm em aw. Lal Jesu gan ankuang ah piang hi ziang le le, mi nuainungte leh migilote simmaw leh tawden in a um zing nalai u. I Lalpau Jesu gan ankuang ah piang lo in, leng in ah hung piang vang vang leh chu unau, nang leh kei migilo in mun kichang lo di ahi. Sual ngaidam ngai ah a kihiat a, Lalpa mamaw leh Lalpa mamaw ah la kingai chun, ama chu nang panpi dingin a kimansa ahi. Ama chu liangvaite leh migilote gualpha hi ngal a, i haksatnateu leh buainate chingfel ding ah thil chuam chuam bawl sek in, mun chuam chuam ah chia ziang leu hinle, i haksatnateu dawnhuna chu i kiang in a um zing ahi. A ziak chu i Lalpau hi Immanuel, i kiang ah um zing Pathian ahi. Pawtdawna thu, Exodus bung 3 châng 14 ah, Pathian in Mosi kiang ah khan le, Kei chu a um zingpa chu ka hi, a ti ahi. A umzia chu Lalpa Pathian hi bangtik lai in leh ei panpi dingin available, um zing Pathian ahi tina ahi. Awle, a thu gen tâkteu kipat Jesu liangvaite leh migilote gualpha ahi ti hethak chiat thei dingin Lalpa'n a thu malsawm.